lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpaylingad iti nagan a Jaira. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a Jaira. Tubuak ti probinsya ti Pangasinan. Siyak ti inaudi kada kami atalong agkakabsat. Addan bukod a pamilya dagiti dua a kakabsat ko. Isu adakda kami langan atalo kada nanang kantatang ti adda dito'y balay. Uray kasano ti kinarigat ti biag nakalpas kami met nga agkakabsat iti kolehiyo. Tinnak istoryan ita kat may papan iti matapobre a katugangak. Rugyak man ti agsalaysay, idi agayan ayat kami pailaang kani Alvin. Kastoy man dagiti pasama. Kay, kumusta ba't nga iti panangyamam mo ni Alvin kan ka iti pamilya na? Jaira anak ko. Okay lang, mat, tatang? Hindi. Okay lang, mat ko nam. Gamkas lang naliday kamay. Panagriknak namin kat sa anak a welcome iti pamilyada, tatang. Nang runa iti ina ni Alvin. Apay matan ako nam tikas ta anak ko. Nadlaw ko asabali ti ugali na. Agasam man takita anak iti pangato kan pababa. Santo aglibi. Aniya? Day tatipod nga, tatang. Madlaw adinak kayat para kin ni Alvin. Jaklatan nagtagtagari. Dagiti ngay matkakapsat ni Alvin. Anya ngay mattikunatakan ka. No dagiti kakabsat na, kasla nasisingpot damat, tatang. Nasaya at damat ang makisarsarita kanya. Ay kat nasaya at matngarud ano kasta anak ko. Uwan, tatang. Tila ang inada ti parikot. Di naktupay kinasarsarita. Ti cellphone na latan ti dumdumugan na. Ngam amuklatan a pinalpaliw na. Talaga siguro akasta dagiti ina anak ko. Ugali dan ti mangpaliw iti nobya ti anak da. Ay barang no agbaliw tumat lang into nagasawa kayon taon kin ni Alvin. Apay, di kalakit din makabirok mata niti sabali a babae, Alvin? Anya ti kaya ti asawan, mama? Diyak kayat dayjay a Jaira para kan ka. Anya? Nakadungdung rit, nagmorsang akitaan. Mama? Alvin, iho, professional ka. Agbirok ka ba't ay ti padam a professional, jay babae a disente. Saan kat akas kini Jaira anadungret? Ha? Iti day jay nga itsura na. Sigurado a kwarta lang ti habol na kan ka. Mama, de adal ni Jaira. Naggraduar iti kurso na a BSHRM. Katagtrab-trabaho ita iti may sa hotel iya Manila. Hotel? Ha? Anya nga iti trabaho na ijay. Aglaba, aglinis, agkoskos iti banyo, kasta ka de. Daytakat ngamin tirigat na kada kayo, mama. No apay mat ngamin adiyo kinasarsarita ni Jaira, idi inyawid ko dito balay. Kinaistoryayo ko mamit Tapno na am mo yung matinobya. Kasano ko ba kasarita? Kat no sumong sungad kayo pailang, kat jakon magustuhan ti tsuraan. Pasensya kayan, mama. Ngam uray ko nayo adiyo kayat ni Jaira. Nakapangedeng akon. Ha? Ni Jaira ti babae akayat ko nga ikalay sa mama. Sana mabalin, Alvin. Jak kayat dahi a babae para kan ka. Mama, siyak ti mga asawa. Saan ada kayo? Ha? Uray anya pa iti ibagbagayo, mama. Ulitak. Nakapangedeng akon. Ket awanan ti makalapad pa'y kanyak.
Jaira, kaya't kung agkalaysatan, sakbay nga agsubli akmanan nga agbarko. Kasanon ni mamam, di nagsamot kaya't aparakan ka. Baybay ang pailaan ni Mama Jaira. Kinapudno na. Nauma ako na makisinsinopyat kan ko, ana. Alvin. Jakon kaya't ti ado at drama. Basta agkalaysatan. Iso na laan, taano sang pailaan ti civil wedding. Adam amo ka, Judge. Isunti ka sarita amang kasar ka data. Dayta, ket no okay laan kan ka. Awan parikot iti dayta, Alvin. Okay lang kanyak. Kinapatag, agkalaysatan. Agyaman ak, Jaira. Sana bali, agkasartan tumatla ang iti simbaan, apaman ang makaurnong ta. Hello, Lakay. Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Okay lang, Bakit? Ito kalkalpas lang ti trabaho. Sika nga kumusta ka matitaan? Okay lang, Alvin. At the good news ko kan ka. Anya na ita Bakit? Masikugat. Ha? Ang peso? Wan, talo abulanan. Wow! Sa wakas! At tanto na nakta, agbalin ako nga ama iti mabit. Yes! Yahoo! Ay na, excited ang kiti manin nga agawid Bakit? Anya? Kat no kasubsublim laang. Ita, ti panagawid mo manan ti pampanunutam. Kailiw ka nga rutan Bakit? Nang runa iti imbagam amasikugkan. Ay sus, igaad mo ket diti agtrabaho tapno makaurnong ta para iti anak ta. Uwan Bakit? Talaga nga igaad ko tek trabaho. Da kayo ti inspirasyon ko. Oh, ay wanam tabagi mangan ka iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalun adto ti ipasngay mo. Wan, awan ti rumbang apagdanagam Lakay. Di ka agdanag, talagang aywanak ti bagik para kada kayo iti anak ta. Agyaman ang Bakit. Aywan gayam, nagsweldo akon. Ipawit ko inton madamdama ti allowance yo. Igiddan ko man ti kwarta ni Mama. Sikanton ti makaammo amang tadkan ko ha? Sige Lakay. O sige nga rod Bakit. Baliwan tan tumanan ti agsarita. Ag-overtime kami ita. Awagan kan tumanan apaman ang makapaw itak. Sige, agan-anad ka di Lakay. Bye. Anya nga iti plano mitatan alpasen ti balayaw nga ipatpatak diriyaw kini Alvin anak ko. Ti ko na ni Alvin, mabalin ko kanon ti umalis ijay. Angam kasla mabutangak matatang. Nang runa kat agmay-may saak to ijay no bilang. Ay, kat dito'y kapailaeng balay, anak ko. Nuapay mat nga be na nagpatagdar kayo pailaeng iti balayaw. Kat nalawa mat dito'y balaya pag naidantayaw. Imbagak daytan kini Alvin, tatang. Angam ko na namat ana sa isaya at matlaang kano, no adamat bukod mi abalay. Ay, sa bagay mat kit diya. Isu na lang, tawan-taon kadkadwami kindi nanang iyo. Intun umakar kayo ni Jay. Saan abali tatang? Asidaglaang mat ti ayan mi dito'y ayan nyo. Manulaang mat abalay tinagbabaitan tayo. Agkakaaruba tayo lahat tatang. Wan mat kit diya. Agam may kawa kaming tulakit diya, anak ko. Bayan nyo, takanayunak tulat tamat ti umay dito'y balay, tatang. Dahito'y lang kaday tintad ni Alvin na kwarta, Jaira. Wan, mama. Day tamat ti imbilin na nga itid ko kada kayo. Apay nga'y adayto'y lang. Kinisayam samat. Saan, mama? Talaga aday ta agatad ti imbaga na nga itid ko kada kayo. Ha? Jack mamati. Mama. Ha? Talaga sinabido nga mon ti panunot jay anak ko, Jaira. Anya? Manipod dimteng ka iti biyag na. Di masit matan ti kwarta nga ititad na kanyak.
Imbes asyak ti ikan na iti balay. Saan? Ta si kamatan. Si kami nun ti agnum-numar iti pagregregatan ti anak ko. Rupat kwarta ka talaga, ha? Mama, saan apod no dayta? Di ka nagkalintagan. Nadnadlaw lang arutan, nga magrason ka pa'y lang. Mama, Ala. Pumanaw kan iti sangwanak. Tamangan nudyak makapagtapan, kat makabil ka pa'y. Panaw! wala kay. Naglukmag nga rod. Kat ti may sapay apagyamanak, saan unay analampay? Imamangarod ano kasta bakit? Siguro ha? Kay kayat nga rod nga aw-awirin da na ng kantatang. Maayayatan da. Nuray-ray awan da ngamin. Kasla maawatan namot. Isong agkatawa mo no kwa. Ay na, maragragsa ka na kadagitang ipadpadamag mo kanyak bakit? Nakarkaron ti iliw ko kada kayo. Saan abale? Tadandanimot ti panagbakasyon mo. Saan ka di? Wen, katagsagana ka. Tapa man na makaawit ha. Mabunyagan tan tumantan ti anak ta. Sige Alvin, urayan mi ti panagbakasyon mo. Sa dino ti ayan ni Jaira lakay. Rimuarda kin ni Venus bakit? Napanday dyan na kalabalay. Mapanda ka no aglines tagbakasyon ni Alvin. Kasta aya, kaano ngay kano ti panagawid jay manugang ta. Ay, dahil tatityak na damat bakit? Ay, tamagin tanto ito nagsubli ni Jaira dito'y balay. Naimbaglaangan ta nasingpet jay manugang ta. Saan na akanunungan ti madi nga ugali ti inana. Wen nga rod bakit? No anya launay madgamin ti di na pangkayatan ni ti anak ta. Ket no nakasingsing pag ni Jaira. Jakman amo lakay. Talaga siguro nga matapubrilaang ti abalayan ta. Ay, no apay madgamin nga dadagiti tatawa kas kini abalayan Conchita. Saan ba't nga iso ti baknang? Ngam no agsaw. Kunam lano iso ti kababaknangan. Ay kat feeling baknang nga rudmet. Bayam ata isumat piman ti pagragsakan na. Ti manguy uyaw kada tayo amarigrigat. Sikan ati ada anak na asiman Ramon. Makabanog at talaga ti aglinis ng agmalmalam. Uray la agsakit ti sikat kan bukot ko. Ayun amanang. Agina nakapay laang tasya kun ti mangituloy amang dalos iti saan tapay analpas. Sana bale, tabasit day tuyan. Walisak laangan. Sakto mapanpuuran dagiti basura ijay likod. Ay, agyaman nak Venus. Imbaglaangan tada ka akaduak. Noawan ka lang siguro. Ang mga noawan pa'y pulos na alpas ko. Ha? Kat no adun sapay inaramid yung iti siyak manang. Anya? Saan mat Ada yung ad-ado ti inaramid mo, Venus. Ayun gayam. Tulungan naktumat lang inton bigat ang mapanagrocery, Wan. Wan manang. Si kanti pangital ka kadagiti mailuto kan maisagana inton bunyag. Wan manang. Awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaammo. Kat agyamanak iti panagtalkyo kanyak manang Jaira. Ay, Venus palasan ko. Da kayo matgayam tataramon. Ada ka di masapulyo? Ay, kwa. Awan matkit de. Adalaan ko makayat ko adamagan ken kabalasan ko. Anya day tata. Apay nga ya saan nga imay ni Auntie Makunchita iti kalman. Bunyag ti kakaisuna nga apo ko na. Ngam di naman lang met dinarayan uray di simbahan lang kumamay. Hay, day tamat nga rut ti jak maawatan tata.
No maminsan, talaga na pride mat ni Auntie Conchita. Kat no ultimo Facebook, kat di man laang ag-like wenno ag-comment mat kadagiti post ni Manang Jaira maipapan iti anak na. Ay, sabali talaga ti ugali jay ikit mo anya. Ay nana ko na yun tata. Bilibak nga rod kini Manang Jaira, tadi na patpatulan ti katugangan na. No siyaklaan siguro, ang mga no sinong basong bata kon. Dayta ti kanayon mi nga ibilin nga agasawa iti anak may balasang ko. Adi narumba nga patulan, wenno tutupaan ti katugangan na. Tama nga no nakarkaro asaan da nga kinaawatan. Sa bagay, husto kayo tata. Ipakita latan ani Manang Jaira, asaan apud no ti ibagbaga ni Auntie Conchita, akwartala ang ti habol na kini Manong Alvin. Itay ka pa'y apalpaliiwan Alvin. Nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ada ka di parikot. Awan mo't bakit? Banog ko lang siguro dahito eh. Sigurado ka? Wen, di na ka di pa kadanagan. Awan dahito'y kunakman. Alvin, ag-asawa ta. Ibagam ko makanyak na anya dayta. Iti kasta, mapagsaritaan ta. Diyak kaya ti kasta ajar mo. Nagsinungbat kami manan kini mama. Siyak ka di manan tiga po na. Pasensya ka kumakin ni mama wen. Diyak mo. No apay nga aging gay tataddan anak ta. Kat di nakapaylaang maawat kas manugang na. Alvin, okay aklaang. Di ka agdanag. Ta iti uray ka anuman. Diyak nagimula iti sakit tinakam ken ni mama. Agyaman bakit? Ad-adamanan nga ayatan ka. Kapo iti kasta agalad mo. Awan anyaman na lakay. Basta siyak, amok mat iti bagik nga awan ti madingar ramidak. Kang runaan iti amin, saan akwarta ti habol ko ken ka. Jaira. Naragsaka kun iti pamilya abinukal ta. Da kayo iti anak ta ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Kitday ta ti kayat ko apanaknakan kin ni mama. Alvin. Alvin. Abay, bakit? Cellphone mo samat nagriring. Ha? Sino nga tamot ay at yung mauawag iti kasto yung oras. Ay, disturbo iti pan naturog. Alang kita amkit din ti cellphone mo tasong batang. Ang mga no napatag ti ibagat ti umauawag. Wen. Nimot Venus. Kutsong bata mo na. Hello, Venus. Hello, Manong Alvin! Ni Auntie Conchita! Intaray mi dito yung ospital! Naatake! Anya? Naimbagman. Tay may kadagos dito ospital. Alvin. Iho. Mama. Ay, kunak numatay ako. Di kay kumagsaw iti kasta. Mamati ak nga tidugpay ti biyagyo, mama. Agpaimbag kayo kit di, iti kasta. Makaawid kayo matla nga dagos. Uwan, iho. Diyak matlaang kayat agbayag dito ospital. Agmay-may saka ka di nga imay. Kaduak ti asawak, mama. Isu tinapan gimatang kadagiti in reseta ti doktor nga agasyo. At tuyin dagiti agas ni Mama Alvin. Agyaman ang bakit? Mama, agtumar kayo ni ti agasyo. Sige, iho. Iyag mo, ta siya akong timang patumarkin ni Mama Alvin. Sige, bakit? Adoy ti agas yung Mama.
At iti danom, uminom kayo. Mama, agawid kami paibi. Ni pailang Venus ni Mang Bantay kata kayo. Agsubli akto inton matamdama. Imbati milaang nga miniliyam kadananang. Ang mga numariing kat biro kanda kami. Sige, iho. Ala, umaykan bakit? Mapantan. Wala kay. Jaira, Mama, agyaman na. awan anyaman na mama. Agpaimbag kayo. O sige, panawan da kayo, pay. Venus! Venus! Ada kagayaman, Manang Jaira. Wan, sa dino ti ayan ni Liam. Ay, kwa Manang. Ada kini Auntie Conchita. Ha? Kaya't masawan? Adda dito'y balay ti katuganga, Venus. Wan Manang. Kat itay na paylaang aw-awiran ni Liam. Kasta ka di? Wan, nangiyag pa'y nga ron iti prutas kan natang. Ay na, nagsaya atin ngayon no kasta. O sige, inkaibbagakin ni mama, tadituyan balay amang rabi eh. Kalpasan na, agsubli kamit laang adagos, tatulungan na kaagluto, ha? Sige, Manang Jaira. Awan ti rumbang apagdanagam, Alvin. Okay kami laang iti anak na. Nasaya at ba't nga no kasta bakit? Aywan, pudno ka titimbaga ni Venus amasansan ti panagpasyar ni Mama dita balay? Wala kay, danda ni inaldaw nga ron nga adda ditoy. Isupay ket din ati makakaadda ang mga awir kin ni Liam. Kasi ka nga kasarsarita nakakadin iti nasayaan? Wano kas itisigod pa ilang titrato na kan ka? Saan kami unay ngagsarsarita? Ang panagkuna ket okay kaming kin ni Mama, Alvin. Nagkitaw ka di pamakawan kan ka? Saan? Ang okay laang. Tinapatag, nasaya atin ti nakilangan na kanyak. Saan akas ini akos ko silapan nak? Sige. Tawagak tuman ni Mama. Saanin lakay? Bayamon, pagyamanan talatan, gaputa uray kaskasano, umayan dito'y balay, ken aw-awiren na ti anak ta. Saan akas ini, adipay pulos pumansin. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ikkanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam a naglinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Lawrence. Sigod nga OFW ije Saudi. Ngam ita, adda akon ditoy Pilipinas. Adamat basit negosyo nga as-asikaswak, kabayatan ti panagtrab-trabaho kadagiti aw-awatag a kontrata, manipod kadagiti dadakkel a kontraktor ditoy Benguet. Idi adak pay ije Saudi na amamok ni Melanie. Naadaan kami iti relasyon agingga a nagsikog daytoy. Nagawid kami ditoy Pilipinas tapno agkalaysa. Ket kalpasan ti kalaysami, nagsubli akmet laeng ije Saudi tapno agtrabaho. Inyalaak nga rod ida iti apartment tapno isupay laeng ti pagnaedanda kabayatan a maararamid ti balay nga ipatpatakdar ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Nagpawit ka din ti asawa, Melanie, anak ka. Wan, nagpawitan, ngamjak pay laang napaninala.
Apay ka di, tatang. Ay, kating kaalaanan Tay kanak ba't iti kwartak? Masadotak pa'y arumor, tatang. Inton malamton. Pangan-anwan nyo ngamin, ay ti kwarta. Ay katigatan ko mat iti vitamina kanak ko. Awirin nyo nga rod ti anak ko, tarumwarak, tatang. Di ka danag. Tas akong ti makamoy ti anak mo. Basta agsubli ka dagos Mabiitak lang, tatang. Mapan ko lang ang alaan ti impaw it ni Lawrence. Ikanak man iti kwartam, Milanay. Manuti ka sa pulan nyo, nanang. Uray 2,000 laeng. Imbagla ang apagpuunak iti sugal, ijinatayan inton rabi Ato nanang. 3,000 day ka. Wow! Agyaman anak ko. Talaga anagasat kamot anak asawa kin ni Lawrence anya. Pagkunaan nyo, mat nanang. Ata nagdakkel ti panagtalak na king ka. Hagasam man, ta ipawpawit na amin king ka, maggutan na. Ay katrumbang na laang tasyak ngarod ti asawa na, nanang. Pawpawitan na mulaang ka day, da abalayan. Adamat maminsan. Umay alalaan ti kabsat na. Manungay mo, ti sweldo ni Lawrence ijay sauday. Dakkel samot. Saan mat nga iso ti dakkel, nanang? Apag husto laang mat ti ipawpawit na. Adumat laang ngamin ti paggastusan na ijay. Kan may sa, agpatpatakder pa'y iti balay. Aywan, kumusta mo tan, ti balay nga ipatpatak deriyaw? Malmalpasan amangan no umakar kaminton ijay inton umay abulan. Mayat ang araw. Agnaod kamin tumatan dito'y bagyaw, no umakar kayo iti kabarbaro abalayaw. Katuan ananang, awan parikot iti dayta. Umay kayon tulat ta. Hello, bakit? Kumusta ngayon? Nasaya at matlat talakay. Sika ngay, kumusta ka mat dita? Kasi ti Diyos, nasalon atak madlata, bakit? Ayun kayam, imawag ni Manong Albert itay. Mabalin niyo kayo nung ti umakari jay balay. Nalpasan. O sige, taibagak nga rod kada nanang agpabagyo da. Iti kasta, adda kadwak amang yalis kadagiti kagawaan dito apartment. Uwan kunakit di at dada dita. Nagawid damot lang iti kalman. Taadda ka no asikaswan ni tatang ijay tanon. Kastaya. Wen, lakay. Ay kat awagam nga rod ida tapno adda kadwam, bakit? Wen, awagak ida inton madamdama. Imawag mo't lang gayam ti cargo box itay. Amangan no i-deliver dati box inton bigat. Apag husto nga rod, ijay kunton balay alukatan no sumangpet. Imbag ijay tanalaw-lawa. Wan si kanton ti makaam mo amang bingay-bingay. Kita am tumatan ti para ijay balay. Tao may to alaan ti kapsat ko. Wan. Sige nga rod, umawag ak tumanan. Putden tan ti saritaan ta, tagsubli ako ni ti trabaho. Sige, agan-anad ka dita, Lawrence. Wen, katagyamanak. Bye. Ay nakadumot lang na gito ya chocolate kandilata. Inalam sa mat amin ng bakit, Saan mo't lakay? Adupay mo't tinabatay. Kaya't mo asawa, iyawin mo amin na gito. Katuan iyawit tayo to inton agawit tayo. Ang amno ita, dito'y tayo pa'y mo't Agbakasyon tayo pa'y dito'y bagyaw. Ayun Anyang iti serbito na kalabalay ti manugang ta. No awan mo't agnaad. Isupay agawit tanto, inton maumata dito'y. Awagam kit di mo't animaris ken ni Rex na umay damot dito. Wan, umay damot kano inton next week, lakay. Kasi damot, no di da umay dito. Tudua da lang iti balay. Daimbag dito ita kompleto ti abas tutay Naku namon, lakay. Hello, bakit? Nakaalag iti 2 bulan na bakasyon ko. Kaya't mo asawan, agawid ka? Wan kailiw kayo ngaminan iti anak ta. Kaya't kayo matamakadan na. Kan siyempre, kaya't kumat makita iti personal ti balay nagrigrigata. Ha? Apay kaslasan ka naragsak, bakit?
Saan mo't nga iti kasta, Lawrence? Naklaatak lang amin. Siyempre, maragsakan akmat, ah. At least, nakaala ka iti 2 bulan a bakasyon mo. Wen bakit? Diyak nga rod ni naman na ma-aprobaran. Naimbaglaangan ata na singpet ti boss ko. Kwa, ibagam to nga rod no kaano ti eksakto apet sa ti panagawid mo. Tapno makasagana kami mat, ah. Wen bakit? Ibagak to apama na makapabuka kiti plane ticket ko. Juan, o sige ha, baliwan tantumanen ti agsarita. Adupay nga min ti aramida. Sige bakit? Agsubliak mo iti trabaho. Bye. Anya ka mutin bakit? Apay ngay adi mo mat imbagbaga dito'y mat gaya man balay nga agnanaad dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Ay, kwa, pasensya kan lakay. Diyak matan na ibaga nga agpaisukan ka. Sorry no nalipatak nga imbaga. Di mat inggatangak ni tatang iti tricycle. Asino nga yan ti mangibibiyahe ita? Tadadamot dito yan. Ay, kwa, awanan ti tricycle aginatang mo, Lawrence. Inla ko dan. Anya? Uray ti motor aginatang mo para kin ni Rex. Nadadaal, iso nga addalaang ijay balay ang nakaparada. Amangan no aglat-lati pa'y ket din ijay. Anya? Ani? Apay ngay abinaybay anda. Imparipirda ko maa. Tapos saan na sayang? Awan met nga rod kwarta apag pa-repair. Inikam ko man Manulaang met ngay ti repair na dayjay no bilang. Awanin maitid ko, tawan met kwarta, Lawrence. Nang kisay ka kumalatan iti urnong ta. Basit lang matagatad. Si kanton timang ted no adda kwartam. Sige, tadda pa'y papanak. Ne, papanamanan ngay, kasangsangput mulaan, ngam pumanaw ka manan. Ay, Lawrence, baraw. Amangan no adapay kwartam dita. Ikanak man iti uray sa nga ribulaang. Panganuan nyo iti kwarta nanang? Rumwarak, mapanak man met agaliwaksay. Maburingak ngamin dito'y balay. At to'y nanang, anusan yun? Tatalaga sa nga ribula ang tiadda dito'y bulsak. Ay na, agyaman ak unay baraw. Talaga anagasat ti anak ko, anak asawa king ka. Ha? Iso anagasat kami met ta nakasaysaya at kaamanugang. God bless you more, Lawrence baraw. Naimbaglaangan, tanadanon ka pa'y dito'y balay, Manong Lawrence. Apay ka di Maris? Ay, kwa, dumawatak ko maiti kwartam. Ha? Dumawdawatak ngamin kini Manang Melanie. Angam ko na namot nga awan kwartana. Si kakano ti pagdawatak, Manong. Pangaramatam ay iti kwarta. Pagbayad ko laang matkid di iti sumangpot a parcel ko. Anya? Parcel matlagayam. Kunaklakid din no napatag ti pangaramatam. Ay kwa, napatagday jay, tausarak iji pagadalan, Manong. Mano ay ati ka sa pulam? 1,300, Manong. Oh, atoy. Ay na, agyaman ak unay, Manong Lawrence. Hulog ka talaga ng langit. Aldawan, ang amdi ka pailaang bumangon dita bakit? Apay aya, Lawrence. Amumot anaglamin ti panawon. Masadutak pa'y abumangon. Anya? Ani, aldawan, kasanong ngay ti kanan tayo? Sapay mabisina kon. Ay kat agluto ka ditan ano magagat kang agluto. Ngam numasadot ka, di agorder ka laangan. Anya? Kat kasanong dagiti nagado amain nawa ni di kusina. Nagado pa iti malabaan. Nakasalang iti washing machine. Asino nga iti mga ramit kadagijay? Bayam di tatawagak ni Maris. Isunton ti umay mangyurnos. Anya? Isuntumatan ti umay agluto. Di nakdisturbon tani. Napuyatanak. Kayat ko pa'y ti maturog. Ang Melanie. Ay na di nakdisturbon ko na. Alala, rumor kan dito'y sila ta ituloy ko ti maturog. Dito'y kaditi balay ni Melanie Tolentino. Oo, madam.
Anya ti masapol yu iti asawak. Nukas ta, si kagayam ti asawa na. Nasaya at matanagawid kan. Ha? Ibagam ijay asawam, tasinaan nan ti asawak. Tano saan? Mapilitanak amang idarom kadakwada. Anya? Ne, anya ti kaya ti asawan, madam. Kabit ti asawak ti asawam. Saan lang aday ta? Kukwartaan pa'y ti asawam ti asawak. Anya? Iso abagbagam jay asawam. Sakbay amaladaw ti amin. Ayan dagiti impaw-paw it ko a kwarta, Melanie. Ha? Sa dino tinang ipanam iti kwarta. Sa dino? Ay, kwa. Aday ti bangko lakay. Ulbod! Ha? Kagap-gapok lang iti bangko. Ipakwentak ko mano-mano amin ang ti unong ta. Ngam awan mo't gaya man nagyan iti account ko. Ay, kwa, Lawrence. Isublim kanyak ti ATM ko. Agraman ti pasbuk ko. Awanan ka iti bain. Kalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw tao. Daytoy lang gayam ti isubad mo kanyak. Lawrence. Liniputan naklangarutan. Ginastos mo pa'y amin dagiti impaw-paw it ko a kwarta. Inaraman mo pa'y ti kunak nga urnungan ta. Para ko maiti pa nagkolehiyo ti anak ta. Lawrence. Alaam amin nakagawaam dito'y balay. Kat umanaw kan. Alaam amin nakagawaam. Awan pulos ibatim. Tadyak kayat nga damabati at pakalaglag ipakan ka. Sorry, Lawrence. Jakon kaya tatanggan pa iti ibagam. Basta pumanaw kan. Kat di ka nagpakpakita pa'y kanyak. Panaw! Hana. Apay, mami. Alaam amin abadong. Kat ikargam iti traveling bag. Darasam. Sa dino ti papananta, mami. Basta agunay kan. Awanan ti adupay asao. Alan, kartingam ti agunay. Sa dino ngamin ayat ti papananta, mami. Apay aya adagulit ka. Papapanawon natan ti amam. Iso apo manawtan. Agawid tan ijay ayan dalolang. Diyak kayat, mami. Agbatiak dito ayan ni daddy. Anya. Di mo pilitin ti anak ta. No di na kaya ti sumurot kan ka, Melanie. Daddy! Bayam ta ni mamim laang ti pumanaw anak ko. Hangam no kayat mo ti sumurot kan ko, ana. Addakan ka. Saan ka matapilitin nga agbati no di mo kayat? Nagsakit, nanang. Nagsakit ti kastoy nga inaramid ti asawa kanyak. Nudyak pa'y nagbakasyon. Ang mga nudyak pa'y lamaamuan dagiti kalukwan nga aramid na. Ay, Lawrence, anak ko. Di nalapin ang panunod. Apagbanbanugak ti tunggal sentimo abroad. Inpay ko amin ang kabalak. Tapno maitid ko ti kasapulan da. Ngam kaslaawan lang kan ko, ana. No nagdardara sudos kan tumo ngamin iti anak ko. Di kamot ngamin dimngeg kadagiti pamagbagami ken ni tatang mo. Pakawananda ko, mananang. Sorry no nagbalinak asukir. Sorry no jak dimngeg iti kada kayo. Nagbalinak abulsak. Gapo iti nalaos a panagayat ko kini Melanie. Nadlaw mi idin ken ni tatang mo. Nga da sa bali nga ugali ni Melanie. Angam impilit yumatlat ta tinagkalaysa. Kasano? Kat masikugmat ngaminan iti. Ti amok kat nasingpet ti pamilya na. Tay sumat impakpakita da itinapan kami nagpasyar ijay lugar da. Nasingpet da. Taamuda nga adda mapakinabangan da kan ka. Amuda nga agabrod ka manan. Ngem dagita dagiti tattao anasingpet laeng no adda maalat akan ka. Ngem no awanen apaan da kanto meten. Si kanton ti agbalin adakes, anak ko. Wan nga rod, nanang. Kasta ti pamilya ti asawak. Hut-hutera. At least, si kan mismo ti nakaduktal. Angam anya ngay nga rod, adda di tanday ta.
napasama kan. Isu asangwom nga rod. Kat aklonom ti amin. Talaga siguro aday tamot ti na ituting agasat mo, anak ko. Nalapit akas tananang. Kat anya ngay ti planom ita. Agsubliak pa iya sa udinanang. Palpasik lang ti kontratak. Sa akto matan ag for good. Iti kasta, makadanak ti anak ko. Ay katun mayat day ta a plano, anak ko. Da kayo pailahan ko matimang kadwa kinihana. Kabayatan ti kaawan ko. Awan parikot iti dayta, anak ko. Siya kun ti makaam mo iti anak mo. Kat inton agsubli ka, agan-anad ka itaywan. Di mo liplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Kiddawam akan ayon ti panarabay na, iti amin nga aram item, anak ko. Kalpasan ti kontratak iji Saudi nagawid akon dito'y Pilipinas. Ket nangabarwanan kami iti anak ko. Ita, balasangan ni Hana, addan iti kolehyo. Nanakam nga ubing, na respeto, responsable kan ammuna nga ikan iti patag dagiti nagbanbanlugak. Ket iti uray na minsan, jak nangeg a nagdamag daytoy may papan iti inana. Nalabit nga ammunan ti sungbat. Aging gaita nasakit payla ang tinakam ko tunggal malagip ko ti inaramid ti asawak. Regular idi ti panagpawit ko kenkwana iti kwarta. Kastamatan kadagiti chocolates ken dilata. Banag adyak na aramid iti mismo a pamilyak. Panagriknak idi ket inaramid dak abangko. Ngam amok iti bagik anabakbak nangak ita. Saan nga iti kwarta no di ket gapo ta adda anak ko anap-nap no iti arapaap. Nagaget, naanos, ken ammuna amangilala kanyak. Kang runaan iti amin, di nakpinanawan nga amana. Daytoy man ti padas ko adyak to polos malipatan. Toy pagayam mo, Lawrence. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam, naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Thank you kada kayo amin. Nang runa kadagiti naayat kan nagagaget nga agkom-comment tunggal drama ngayap upload tayo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Shout out kada kayo amin, papagayam. Agan annad kayo kumaakanayon. Agyaman kami iti kanayon nga ingkay panang tartarabay dito'y nanumo at channel tayo. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapo iti pagayam anaglingad iti nagan a Nicole. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Siak ni Nicole. Sigon iti amak, natay kano ti inak, idi maladaga ak paylaeng. Iso ani lolak nga rod tinagbalin a katulungan ti amak, anang padakkel kanyak. Manipod adan puot ko, nakitak ti ado arigat ni tatang ko. Nasaksyak ti ado a sakripisyo na tapno maisakad na laeng ti pagbiag mi, kastameten ti panagadal ko. Iso nga ingagaed ko met ti nagadal. Nakaalaak iti scholar. Ket tunggal free time ko, agtrab-trabaho ak tapno makatulong iti pang-allowance ko. Oray no kasano ti kinarigat na, nagtalinaed tamet asyak ti tapuan iti klase mi. Rugyak man ti agsalaysay, idi dandani akon aggraduar iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasama. Nay, kunak nung nakaturog kayo pa'y nanang. Nasapa kayo matgaya man nakaring. Awan anak ko,
Amumutan ti bumakit akas kanyak, nalaka amaluklukag, nang runa nukas di nga agtarao ken dagiti manok iti parbangon. Neruam kayo nga minan amaririing itinasapa nanang. Muwan si Kangay, nasapa kamot anarieng anak ko. Uwan nanang, masapa ak ngamin na rumwar. Impa-extra ngamin ni pari Leo ti may sa tricycle na. Mapan ko ibiyahe itang agsapa. Ay kat agkapi-kapay mabiit laan ta itimplaan ka. Sige man nanang. Basit lang ti asukar nga ikabilyo Di unay aduan. Way! At to'y anak ko. Agyaman ak nanang. Gusto mo laang katititimpla na. Uwan nanang. Aywan kayam. Nagsweldo kami idikalman iti konstruksyon. Atoy. Da kayon ti makaamo amang i-budget. Agudong kayo, taing kayo gumatang kadagiti masapsapol dito balay. Di mo itid amin kanyak mangibati kamat iti usarem. Mangidulin ka tapno addan tumot alaem inton agkasapulan ka. Uwan nanang, nakaidulin akon. Agor-orno nga ka talaga para iti aramaten tayo inton graduation ni Nicole. Lola? Apay ka di apo. Nakita yung ka dito uniform ko. Dito'y laang matinang idiswak idirabi Laba ako masakbay asumrakak iji pagadalan. Ang awan matan dito'y. Amangan mat no isuti nakasampay ijerwar. Deji manay. Kita apaw. Ni isumat ngagpay so Lola. Da kayo ka dito nang ilaba? Saan apaw? Amangan no ni tatang mo. Ay sus, talaga ni tatang. Imbagak lang haruden nga uray din akong ilabaan. Takabailak matan ti aglaba. Ay na, amumatan di amam apok. Saan amakaid na no awan ti aramiden na. Kan may siya, no lakit di da oras na ang mga ramid, aramiden na. Ay, ni tatang talaga. Aywan, sa dinugayam ti ayan ni tatang, awan mat amakitak dito'y balay. Nasya pa aremuar apok. Mapan na kano ipasada ti tricycle nga inpa extra ni kumpare na. Bilibak talaga kin ni tatang Lola. Sobra ti kinagagat na, kasla saan amabanbanog. Ay kat talaga akasta aapok. Nasken nga agagat di amam. Tano agsadot-sadot, ang mga numatay tayo iti bisen. Agalas 5 mat gayaman iti agsapa. Bumangon akon. Masapa ak, tapno sa anak amala daw iti pagadalan. Agdiritso ak iti kusina. Good morning, tatang. Good morning, anak ko. Hala, agtugaw ka di tante, gawan ka iti pagarmo saram. Agkabe ka di? Wan man, tatang. Anya ngay ti inluto yu amasida. Ay, kwa. Awan anak ko. Diyak nga minakagatang iti kalman. Taingpig sana matitudo. Ano sampay laang ti aglugawan? Ay, wow! Isugayam ti maang-angot ko itay anabanglo. Sige, tatang. Sigurado amabsuga kundi talugaw nga inluto yu. Uwan ato yan anak ko. Naimas na ita, tadikat tinlugaw ko. Sakit inaduk tilayana. Sakon to sinagpawan iti itlog. Wow! Nagbanglo, tatang. Aywan, ni Lola ngay, sa dino ti ayan na. Nasapa nagudong anak ko. Awan nga minan usaran tayo. Papanak matagtrabaho inton madamdama. Iso nga ison tinagudong. Kasta ka di? Agan-anad kayo akanayon iti pagtrab-trabahuan nyo tatang. Wen, awan rumba nga pagdanagam anak ko. Sikakit di ate agan-anad di pagadalan nyo. Tatang, bakit akon? Kabaila akon ti bagit. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanagan nyo.
Di ka pa'y makinobnobyo, Wen. Agadal ka pa'y anak ko. Wen tatang, di kay ka di madanagan, taawan pa iti panunot ko ti makinobyo. Kayat ko ti makaturpos. Iti kasta, kat matulungan kayong tukin ni Lola. Kaano ka din ko na mapanang rugi yung ag-practice teaching, anak ko? Inton umay alawasan, tatang. Kahit nakapadait ka din iti uniform mo nga usaram. Wen tatang, dagasat inton bigat. At iti pagbayad mo, anak ko. Agyaman nak tatang, diyak kumaawatan, ngam kurang mat ngamin ti kwartat. Gumatangak pa ngamin kadagiti usarak nga gisuro. Awan anyaman na, anak ko. Pagrabangak day takas, amam. Sana bale, tadandani akmatan agradwar, tatang. Apaman amakastrakak iti trabaho, agsardan kayunton nga agtrabaho, tasyak tumatan ti agtrabaho para kada kayo kini Lola. Ay na, di mon panunutan day ta, anak ko. Tinapateg, makagraduar kan. Dakkel na pakaragsakak day ta, Nicole, anak ko. Riingo mo ni Nicole, taagidan kayon nga agarmusar, anak ko. Nicole, bumangon ka ditan. Aldawan. Nicole. Anyat oras nga ya, tatang. Alas 5 na. Ala, bumangon ka ditan, taidagas ka niya pagadalan. No kasta, agbiyahe ka manen iti tricycle ita? Wananang, isupay mo ti mabiro ka kiti manong nga oras. Sakbaya sumura ka kiti construction. Wan makidi sayang mga agpayso ti mapasadaam. Ado ti pasaheros ita nga agsapa. Wananang, ado ti estudyante. Kanda kiti sumura kiti trabaho da. Nicole, bumangon ka ditan, anak ko. Wan tatang, umayan. Good morning, tatang. Kastamat kan ka, anak ko. Good morning, Lola. Good morning to, apaw. Ala, agmurmuray kan ta isaganak ti pagarmusaran yung agama. Nay, napuyatan kan samot, anak ko. Wan nga rod, tatang. Napuyatan ak namin anagaramid iti lesson plan. Ay kat imbagam kumaata siya akong tinangaramit, anak ko. Wan ko mga rod, tatang. Ang agur-urok kamatan idinapanak iti silid mo. Ay sos, irugi yung manan ti kalukwan yung agama. Ala, mangan kayo kikdeng, tanay. Aldawan, agdigos kan agrubwat kayo pa'y. Hi, Nicole. Oh, si Kamat Gayam, Aljon. Congrats, ha. Agasaman. Manipod Elementary. High school, ngaging kaitata at data yun iti kolehyo. Si Kalata ti valedictorian. Agyaman ak, Aljon. Congrats matkan ka. Congrats. Ita niya. Kit no awan mat honor. Wano medalya maawat ko. Si ka talaga. No para kanyak, saan matkat nga importante ti honor. Medalya, wano anya pa'y di taapang madayaw. Tinapatag, makagraduar ka. Iso congrats. Ngamin, kas kanya, agraduar ka matkan. Sa bagay. Congrats nga rod ka data, Nicole. Wait aywan gayam, nakitam ka din ni Gemma? Ang mga no dapay lang iti trabaho na. Nalabit akas na. Ay, kaasimat ni Gemma. Self-supporting matlaang akas ka data. Wan nga rod. Angam, talaga akas ta. No kayat mo ti makaturpos. Kasapulam ti agkagat ka na ganos. Nang runa, no saan da ka akabaila na pagadalan dagiti dadakkel mo. Wan nga ron. O sige ha, panawan ka pa dito eh. Oras man nga minan ti sirat ko iti pagtrabaho ka resto bar. Diyak kaya ti maladaw. Sige, Aljon, agan-anad ka. Agyaman ak, Nicole. Oh, Gemma, aping itakalaang. Kasano?
Kat inawagan nak ti boss ko iti pagtrabaho. Ni, apay mat nga eh. Kat amuna mat nga adapay klasem. Nagadumamin ti customer itay. Ni Aljon, sa dino ti ayan na. Kapampanaw na laang. Oras ka nung aminan ti sarak na iti resto bar. No kasta? Siyak laangan ti saan pa'y ang nakaala iti graduation program? Ado kayo pa'y matkat di asaan pa'y ang nakaala. Do kayat mo, kaduan kan amapan iti faculty office. Ada ija ita ni Ma'am Mendoza. Sige man nga, Rod. Aywan, congrats Awan at talagang ti makaabak iti kinasirib mo, friend. Agyaman nak, friend. Congrats matken ka. Thank you, my friend. At least, uray ado ti absent kanla daw ko, nakapasa aklat ta. Katuan talinalaing mo mat tinagadal. Kinayam a pinagsabay ti panagadal kan panagtrabahom. Di taak mo't abilib kan ka, friend. Ay sus, nagsao ti patpada mi a self-supporting. Mas bilib kami ken ka. Ngamin, uray kasano arigat kat kay kaya ang ti sitwasyon. Siyempre ngamin awan ti choice ko. Masapol a kaya ag ti sitwasyon. Kasmat laang kada kayo akin ni Aljon, friend. Sa bagay, awan nga agpayso ti choice tayo, no saan akayaan. Isu a congrats kada tayo, friend. Anya dagita awit mo, anak ko. Ginatang ko apagbado tayon to inton graduation ni Nicole, nanang. Kaya't mo asawan, inggatangan nakmat, anak ko. Siyempre, nanang. Sana mabalin na sana baro ti bado yo inton kaaldawan ti graduation di apo ko yo. Oray sa anak ton amapan igi pagadalan da Nicole, anak ko. Nasakit nga minti sakak amag na. Urayon kayong tulatan dito'y balay. Ay, sana mabalin, nanang. Kit no binulot ko ti tricycle di pari Leo. Isunto ti paglugahan tayo ama pa ni pagadalan da Nicole. Ha? Wen, iso nga awan nga rodrason, tapno saan kayo ama pa ni ti graduation di apo ko yo, nanang. Nan kita akman nga raw. Ipadas ko man no bagay ko laang ti ginatang mo, anak ko. Wen, nanang. Atoy. Adamot lang ang ginatang ko asandalyo. Kitain nyo man o manay. Wow! Nagpintasin da iti asandal. Husto-husto magagpayso iti sakak. Naglaing kamatan anak pili, anak ko. Siyempre, nanang. Dahito yung matipagbadok. Kit apay di mo ipadas. Ay saanin, nanang. Impadas ko sakbay ginatang ko. Ay kat ipadas mo manan atap no makitak mat. Saanin, Ang mga numakunis no ipadas ko manan. Sapay nagpintas ti pan nakakupin na. Kitain yung tulatan inton graduation ni Nicole. Ay na! Excited akon para inton bigat, friend. Uray siyak mat friend. Hi, Gemma. Nicole. Hello, Aljon. Happy graduation! Oops! Money for me! Sorry, excited lang. Cellphone mo sa ti agon uni, Nicole. Wanya agpay so, friend. Ni tatang mat ti umaw-awag. Mabiit lang sungbatak lang ti amat. Sige lang, Nicole. Sige lang, friend. Take your time. Hello, tatang. Nicole, apaw. Oh, Lola, apa yan? Agsangit kayo matan. Ni tatang mo. Oh, apay ni tatang, Lola. Nataya. Anya? Tatang ko. Nicole, apaw.
Adyak kabalan ti umuli ti stage. Kabaalam na itapok. Agmartya ka, tanay ta ti mauni akit daw ti amam. Sakpay anauyos ti biyag na. Lola. Ramirez, Nicole Tolentino, cum laude, Bachelor of Science in Education. Alan apok. Magnakan. Kat umuli kan ijay stage. Ay ayaban na kan ijay stage apok. Aki bintan apok. Oh my God. Wen Miss F. Naatake ti amak may saal daw sakbay ti graduation ko. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Jak may ladawan ti kastaunay aliday anariknak kadagidi agundaway. Kasla jak makaaddang nga umuli iti stage ang mangawat iti diplomak kastameten kadagidi pamadayaw anaawat ko. Gapo taawan metten ti tao apang isagutak kuma. Agarubos ti lulwak amagmagna, kabayatan alaglagipek ti kinasingpet ken kinaanos ti amak. Nang runa ti panangilablaba na kadagiti kawes ko. Kastameten dagiti panaglutluto na. Ti panangbangbangon na kanyak tunggal agsapa, ken aminen a kinasayaat na kanyak. Aging gaita, kasladyak paylaang maaklon ti amin. Nang runa, no adda makitkitak nga ag-graduate akadwana dagiti parents da. Umapapalak, ngam oray no kasta, rumingring bawlat tamet ti panagyaman. Ngamin, oray awanan ti amak idi iti kaaldawan ti graduation ko, iso ti makagapo no apay nga addaak idi iti dayjay nga stage. Ita, nakastrekak metten iti trabaho, ket da kami latta ni Lola ti agkadkadwa ditoy balay. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Nicole. Ken ka pagayam, Nicole. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ket kablaawan ka, iti panagturpos mo kas cum laude. Dayawan ka, gapo iti kinatibkar mo anang saranget kadagiti panubok iti biag, nga uray kasano ti kinarigat na. Saan analaka ti agadal, kabayatan nga agtrab-trabaho ka, ngem kinabaalam. Nalabit nga da napinpintas a plano ti Diyos para iti amam, ken kada kayo nga inbati na. Di ka unay agladingit pagayam ko. Laglagipem nga addapay ni Lolam. Ituloy mo nga rod aragpatan dagiti arapaap mo saan laeng apara iti daydi amam, no di ket para metlaeng ken ka. Alakastan pagayam Nicole, ket pagyamanak unay, ting ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengan.